Merci beaucoup. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الحمد لله على نعمه الكثيرة التي لا تحصى ولا تعد الحمد لله نحمده حمدا كثيرا ندخره اليوم لقائه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لا ريب فيها شهادة لوحدانيته في ألوهيته ووحدانيته في ربوبيته ووحدانيته في أسمائه وصفاته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المزداة جاءنا بدين الحق خير الأنام خير من صلى وخير من صلى وقام وصام اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين كاملين متلازمين وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي أما بعد أيها الأحباب أيتها الأخوات الفواضل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في هذه الجمعة النيرة الطيبة آخر جمعة من شعبان وإذا رحمنا الله سبحانه وتعالى تكون جمعتنا القادمة إن شاء الله وبحوله من رمضان يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون أيها الأحباب أيتها الأخوات الفواضل ها نحن على أبواب شهرنا الكريم شهر رمضان شهر الصيام شهر الرحمة شهر التوبة شهر المغفرة شهر القرآن شهر القيام شهر الصدقة شهر العمرة شهر الخير والجود فنتأهب لهذا الشهر العظيم لهذا الشهر الكريم لهذا الشهر الذي جعله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين ورحمة للمؤمنين لأن لله سبحانه وتعالى مواسم جعلها للمسلم أو المؤمن جعلها له لكي يرجع إليه ولكي يتوب إليه ولكي يترك ما نهاه عنه في هذا الشهر وفي غير الشهر وفي هذا الشهر تدريب للنفس وتدريب للجسم وتدريب للجوارح وتدريب
للنفس الأمارة بالسوء تدريب لها في هذا الشهر، شهر رمضان، شهر الإمساك، شهر الإمساك عن الزور وشهادة الزور، شهد الإمساك عن الكذب، شهر الإمساك عن اللغو، شهر الإمساك عن الرفث، شهر الإمساك عن الظلم، شهر الإمساك عن النميمة، شهر الإمساك عن الغيبة. هذا شهر فيه رحمة، وهذا شهر هو مدرسة ربانية روحانية قرآنية جعلها الله سبحانه وتعالى رحمة ونعمة لعبده المؤمن ولعبده المسلم من حبه له ورحمة به. فالحمد لله الذي فرض علينا هذا الشهر، شهر الصيام، لتنقى به نفوسنا وترقى به أرواحنا إلى مرتبة الملائكة الذين لا شغل لهم إلا عبادة الله وذكر الله وتسبيح الله. فكأن الله سبحانه وتعالى يريدنا من خلال شهر رمضان أن نرقى وأن نتشبه بالملائكة التي شغلها الشاغل هو عبادة الله وتسبيح الله وطاعة الله. فليفرح المؤمن المسلم بقدوم شهر رمضان، هذا الشهر العظيم، هذا الضيف الكريم الذي يحل علينا كل عام في الشهر التاسع من الأشهر القمرية شهر رمضان، كل عام يحل علينا ويأتي بخيره وفضله ورحمته وجوده وعطائه، لكي يلقى المؤمنين والمؤمنات في استعداد لاستقباله، ويلقاهم في استعداد لصومه والتقرب من ربهم ومن مغفرته ورحمته. Je disais donc, chers frères, chers sœurs, que vous l'avez senti, même pour les francophones, vous l'avez senti qu'il y a cette senteur et cette odeur du mois du Ramadan qui arrive dans quelques jours, Inch'Allah. Je ne sais pas si c'est le mercredi ou le jeudi, on le saura, Inch'Allah. Ce mois grandiose, c'est un mois. Parfois, on ne prête pas l'attention parce que parfois, c'est tellement peu intelligible pour l'esprit, ce mois qui est un mois d'une grande bénédiction, d'une grande rahma, d'une grande miséricorde. Ce n'est pas... C'est vrai que quand on dit le Ramadan, le jeûne du mois de Ramadan, c'est un petit peu la difficulté de jeûner, la difficulté de se délaisser de ses habitudes, la difficulté de changer d'habitude, de changer de façon de vivre, ne serait-ce que pendant la durée déterminée et fixe de ce mois de Ramadan. Mais on oublie que ce mois béni, ce mois de Rahma, ce mois grandiose, c'est un cadeau. C'est une Rahma, c'est une miséricorde. C'est une promotion, une occasion. Appelons-le comme on veut, mais c'est une rahma, c'est une miséricorde, c'est un don d'Allah subhanahu wa ta'ala pour que le mu'min ou le musulman puisse profiter de cette clémence, de cette rahma, de cette miséricorde d'Allah subhanahu wa ta'ala pendant ce mois pour se rapprocher de lui, pour changer d'habitude, de mauvaise habitude, si je puis dire, pour se mettre dans un cadre qui est celui d'un cadre d'adoration, un cadre réglé, réglementé, qui est celui de la lecture du Coran, qui est celui de la méditation du Coran, qui est celui du contrôle de ses instincts et de ses pulsions, qui est celui du contrôle de son âme incitatrice pour le mal, qui est un mois, en tout état de cause, qu'Allah subhanahu wa ta'ala a rendu miséricorde pour éponger les fautes et les péchés
que nous autres, nous avons commis ou nous avons tendance à commettre, Allah subhanahu wa ta'ala, il réserve pour nous un mois d'adoration, de jeûne, comme le dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, celui qui jeûne le mois du Ramadan avec une foi sincère et avec une espérance, Allah subhanahu wa ta'ala, il lui efface et il lui éponge ce qu'il a pu accomplir comme faute et péché antérieurement. Man sama Ramadan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama Ramadan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Deuxième formule. وَمَنْ قَامَ لَيْلَةَ الْقَدْرِ إِيمَانًا وَاحْتِسَابًا غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. C'est-à-dire que si tu entends jeûner le mois de Ramadan avec une foi sincère pour te rapprocher d'Allah et d'obéir à ses recommandations, et tu le fais dans un état d'espérance, c'est-à-dire espérer positivement qu'Allah subhanahu wa ta'ala va te récompenser, et il n'y a pas une autre formule. Avec ces deux éléments, ces deux sentiments, Allah subhanahu wa ta'ala va t'éponger ce que tu as fait comme faute et péché. Et il y a une autre miséricorde que celle-là, Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala ayyuha abdi al-mudnib al-khata, tub fi shahri Ramadan, ارجع إلي في شهر رمضان ففي شهر رمضان إذا صمت إيمانا واحتسابا غفرت لك ما تقدم من ذنبك. C'est comme ça qu'il faut concevoir le mois de Ramadan. رحمة إلهية. Ça, on a que faire après des difficultés physiques du Ramadan. Certes, il y a quelques difficultés physiques avec la chaleur, avec la durée entre le Imsak et le Iftar. Mais nous rentrons dans la miséricorde et la clémence au رحمة إلهية. Tout le reste devient infinitésimal, dérisoire. Donc nous nous apprêtons à rentrer dans ce mois béni. Donc chacun de nous se prépare psychologiquement, il se prépare aussi par des préparatifs d'ordre comportemental. On ne parle pas des préparatifs tout ce qui est à manger, à boire, etc., ou les ornements. Ça ne nous concerne pas pour le moment. Après, chacun, il fait ce qui... Ce n'est pas le message que je veux passer aujourd'hui, qu'on va préparer le festin. Aujourd'hui, Gal et moi le premier, comment on va entamer Shahr Ramadan dans quelques jours? On va l'entamer dans cette configuration. Tawba, le repentir. Rujou' ila Allah subhanahu wa ta'ala. Si j'ai des mauvaises habitudes, il faudra que je profite de cette date-là, fixe, du début du Ramadan, pour arrêter tout. Stop, total. Je change de cap. Et on peut le faire. Psychologiquement, on peut le faire. Spirituellement, on peut le faire. Celui qui, par exemple, il est victime de cette catastrophe de la cigarette, par exemple, qui est le plus grand tueur des hommes, eh bien, il peut donner un ultimatum et un rendez-vous le premier jour du Ramadan à la cigarette. Il lui dit, ce jour-là, je vais t'écraser. Je vais te laisser derrière, je vais avancer devant. Psychologiquement, comportementalement, ça peut marcher. Parce qu'on est dans le mois de Rahma. On est dans le mois de l'aide et de la compassion et du soutien d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ça peut marcher. C'est mieux que tous les médicaments qui puissent exister. Hein. La nicotine, le nicopage, etc. Ça n'a rien à voir. C'est mental. C'est comportemental, c'est psychique. C'est spirituel. C'est volontaire, la volonté. On a cité cet exemple-là parce que c'est lui qui nous vient à l'esprit. Mais il y a pas mal d'autres exemples. L'haïb al-namima, la médisance, le colportage, la zour, le faux témoignage, l'agression verbale, physique, etc. Al-hugra, forme, l'agressivité. Cela, Nartolo, un rendez-vous le premier jour du Ramadan. Ça et moi, je suis rentré dans une autre dimension qui est celle de l'obéissance à Allah subhanahu wa ta'ala, le jeûne. Je jeûne surtout. Allah subhanahu wa ta'ala dit dans l'ayat siyam,
Pour le hadith, le siyam ou le siyam, il est incommensurable. Et nous nous jouerons, Inch'Allah, à Chir, Doros et Ramadan, le temps de revenir sur plusieurs aspects sur ce mois de béni, ce mois du Ramadan. Hein? Ça peut être une répétition, mais on ne fait que répéter les bonnes choses. Qui c'est qui ne veut pas qu'on lui répète les bonnes choses? Quand tu manges quelque chose de bien, de délicieux, tu as envie de recommencer. Ah, qui te sema kalam Allah, tu sema Ramadan, ou khayr ta Ramadan, ou rahma ta Ramadan, ou tawba fi Ramadan, ou tusbah anta yani tarqa ila pour aller saisir le martaba ta malaika, ou tkun fi la protection ta Allah subhanahu wa ta'ala, ou ybarak lik fi l'a'mal ta'ak, fi kull l'a'mal, fi awladak, fi zawjtak, fi kada. Qui c'est qui n'a pas envie de recommencer à réentendre cela? Et on ne peut les parler que dans le contexte du Ramadan, dans la dimension du Ramadan. Si on parlait du Ramadan quelques mois avant, ça n'aura pas la même, le même goût, j'allais dire. Fafi Ramadan, on va revenir, Inch'Allah, sur les vertus du Ramadan. Juste pour rappeler l'ayat, le jeûne du Ramadan, c'est une prescription divine. Hein, ce n'est pas quelque chose de volontaire ou surérogatoire ou méritoire. Yani dire, هذا جاء في سورة البقرة 182 آية à partir de 182 يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين أو طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وإذا سألك عبادي عني يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ولعلهم يرشدون. الله سبحانه وتعالى نزد أخبار avec cet appel-là qui est destiné aux mu'mins, aux musulmans, aux croyants, en disant « Oh, vous les croyants !» Il interpelle les croyants, pas une autre catégorie de personnes, parce qu'il sait qu'il y a eu un pacte, il y a eu un accord, il y a eu un lien entre les croyants et Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, ils ne sont concernés par le jeûne, par cet appel-là, que les mu'minins. C'est pour ça qu'il dit « Ya ayyuhal ladhina amanu »« Ya harf nida »« Un mu'minin munada » ou « Ayyuhal li al-taqsid » l'anna le mu'minin jad mu'arraf. Ça c'est une autre paire de mots. « Ya ayyuhal ladhina amanu »« Kutiba alaykum al-siyam kama kutiba » il vous a été prescrit le jeûne comme il a été prescrit aux peuples qui vous ont précédé afin que vous atteindriez la piété. Et ce, pendant une durée déterminée. Si on médite juste ces premiers mots, Allah subhanahu wa ta'ala, il interpelle les croyants parce qu'ils ont une considération très importante chez lui. Hein? Il les appelle, venez, je vais vous accorder quelque chose de miséricordieux. Je vais vous ouvrir mes portes du paradis, je vais vous fermer mes portes de l'enfer et je vais enchaîner les shayatines et les djinns pour vous pendant ce mois. Je vous interpelle, c'est vous. Donc, je vous dis, hein, y a vous qui avez cru, hein,
Le jeûne a été prescrit pour vous comme il a été prescrit aux peuples qui vous ont précédé. C'est-à-dire que n'ayez crainte, il y a des peuples avant vous, notamment les juifs, la communauté juive, et les chrétiens, la communauté chrétienne, avant vous, eh ben, le jeûne leur a été prescrit. Ce n'est pas une nouveauté pour vous. Non, c'est recommencer la miséricorde, la rahma, pour vous. Parce que je ne peux pas concerner que les juifs et les chrétiens avant vous avec cette miséricorde, avec cette rahma, avec ce don qui est le jeûne, et vous, je vais vous priver du jeûne. Shukta rahma ilahi nawid. Ô vous qui avez cru, nous vous avons prescrit le jeûne comme on l'a prescrit au peuple qui vous ont précédé. Et une autre hikma, finalité dans comme il a été prescrit au peuple qui vous ont précédé, n'ayez aucune crainte parce que des peuples avant vous ont expérimenté ce jeûne, hein, quelle que soit sa difficulté, et il ne leur est rien arrivé. Ils ont expérimenté ce jeûne, ils l'ont fait, hein, et ils continuent à le faire, hein, et puis ils ont le bénéfice de bienfaits et des bienfaits innombrables de ce jeûne, hein, comme je vous le recommande maintenant. Ô vous qui avez cru, le jeûne vous a été prescrit comme il a été prescrit aux peuples qui vous ont précédé. Et la finalité du jeûne, c'est quoi? C'est pas vous priver de manger et de boire et de vos relations charnelles habituelles, c'est-à-dire votre vie va s'arrêter pendant ce mois-là. La finalité du mois du jeûne, comme la finalité du salat, comme la finalité du zakat, comme la finalité du hajj, c'est quoi? C'est taqwa, la piété. Allah subhanahu wa ta'ala, à chaque fois qu'il y a une formule, qu'il y a un mawsim, pour prendre le croyant, le musulman, et il le fait, il le met sur les rails pour atteindre la piété, il le fait Allah subhanahu wa ta'ala bi rahmatihi. Hein? La'allakum tattaqoun, c'est-à-dire que ce jeûne vous a été prescrit, hein, pour que vous puissiez atteindre le degré de piété. Le degré de piété, c'est taqwa. C'est le degré de la réussite, c'est le degré de l'iman, hein, le sommet de l'iman, c'est-à-dire que vous êtes dans ce que Dieu veut de vous, taqwa. À travers ce mois du Ramadan, à travers le jeûne du mois du Ramadan. La'allakum tattaqoun, ayyaman ma'doudat. Et ce pour une durée déterminée. C'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et s'il voulait, il aurait instauré et demandé aux croyants plus d'un mois. Il aurait pu demander, hein, somo shahri, somo thalaf ashhar, somo al-aam. La qad ayyam ma'doudat bi hikmatihi wa ilmi wa hilmi. Ayyam al-ma'doudat, c'est-à-dire 29 jours ou 30 jours selon, hein, la vision du croissant, selon le mois. Donc des jours déterminés qui sont de 29 ou 30 jours. Ayyaman mahdoudat. Et après, hein, et on aura l'occasion aussi d'ébriller l'ahkam siyam, inshallah, et plus encore, hein, et après viennent les dispenses. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. C'est-à-dire que le jeûne recommandé pour le croyant, hein, c'est un jeûne qui est recommandé pour le musulman qui est en capacité physique de le faire suffisant, qui n'est pas malade et qui n'est pas en état de voyage qui peut contraindre son siyam. Hein? Donc les dispenses viennent après celui qui est malade et celui qui est en voyage, il a cette dispense de ne pas le faire. Et juste avant de finir, et ça je le dis à titre d'information préalable pour les gens qui vont jeûner, inshallah, et je le dis par mon expérience double, comme vous le savez, qui est celle de travailler dans la médecine. Parfois les gens me demandent, est-ce que je suis malade, est-ce que ça fait partie de l'expertise un petit peu des médecins musulmans, وحنا الحمد لله هنا في بيربينيون في البلد كاين اطباء مسلمين يعرفوا الصيام يعرفوا شويه احكام الصيام والمرجعيه هي الائمه بيان سور هما اللي كي ديتيان لا جوريسبيدونس اي لو دووا مسلمون ولكن الطبيب كاين مثلا قضايا ممكن يسال فيها لانه هو خبير
les difficultés, les souffrances, les peines dans les maladies, par exemple. Et si on prend en général le cas typique de la maladie qui pose problème il est prévenu avant l'arrivée du mois de Ramadan. Par exemple, celui qui a un diabète, il a un malade de sucre, c'est la question qui revient. Il y a d'autres maladies qui sont plus graves que le sucre ou moins graves, etc. Mais chaque maladie a un contexte particulier. Mais malade de sucre, il y a deux types de malade de sucre. Malade de sucre, il y a deux catégories. Il y a le diabète qui est traité par des comprimés et le diabète qui est traité par l'insuline. Piqûre, si vous préférez. Alors, ce sont deux diabètes qui n'ont pas la même gravité. Alors, le premier diabète qui est traité par un yogourt avec des comprimés, ce qu'on appelle le diabète de type 2, ou le diabète traité par des médicaments, par le voie orale, il est moins grave que le diabète de type 1, il est traité par l'insuline. Alors, celui-là, il y a une grande tolérance pour le faire. Moyennant la prise de médicaments, le problème, c'est qu'il n'y a pas beaucoup de risque d'hypoglycémie. Mais quand je fais un risque, il y a un risque de sucre dans le sang. Le problème, c'est qu'il y a un risque de sucre dans le sang, où il y a tous les médicaments derrière, il y a un risque de sucre dans le sang. Le risque, il y a un risque de sucre, il chute de façon brutale et il cause ce qu'on appelle des hypoglycémies. Il y a des malaises, des chocots, des chutes, etc. Mais pour le diabète, il est traité par des médicaments, par des comprimés, c'est moins grave. Le risque d'hypoglycémie, il est moins fréquent que celui avec l'insuline. Donc, ils ont déjà fait bras. Ils ont l'expérience et ils le font et ils n'ont pas eu de problème. Sauf s'ils voient qu'ils font des hypoglycémies, des chutes de sucre, à ce moment-là, ils arrêtent de jeûner et puis, ils font une compensation après. Concernant le diabète qui est traité par de l'insuline, c'est un diabète qui est grave et qui est sévère. Généralement, à 99,99%, je ne sais pas pourquoi je lève 0,01, le saum CM n'est pas recommandé. Parce qu'on fait khatar. C'est khatar à al-marif. L'idir l'insuline, maintenant le soir ou le fulftor, et toute la journée, il y a un risque de chute du taux de sucre, d'hypoglycémie, il y a le risque de sucre, je vais faire autrement, l'insuline. Qui arrête l'insuline, il arrête l'insuline. Ce qui va se passer, c'est qu'on produit du sucre dans l'organisme. Ce n'est pas parce qu'on n'en mange pas que le sucre ne monte pas. On a du sucre qui est endogène, et puis il peut monter. S'il n'y a pas d'insuline qui va le faire baisser, il monte. Donc on n'a pas une autre solution que de continuer à traiter le diabète avec l'insuline, et de continuer à manger, bien sûr. Allah subhanahu wa ta'ala راعطا إن ديسبونس وطارقسة للمرض للمريض. قال فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. إلى الديابيتيك عدة من أيام أخرى. الميسة مرض كي خونيك عنده مرض مزمن مش ما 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 يجيبش عدة من أيام. هذا ما يصومش على كل حال أشد فوا يخرج المقدار تاع طعام مسكين pour tout chaque jour qu'il n'a pas jeûné, c'est-à-dire l'équivalent de 5 euros ou 7 euros par repas, 7 euros on va dire pour un repas, multiplié par 29 ou 30 jours, et après il y a le mesakin, pour compenser les jours qu'il n'a pas jeûné, et de toutes les manières, il ne peut pas jeûner à chaque fois, donc la formule pour lui, et avec lui aussi, comme lui, les autres maladies graves, les insuffisances rénales, les insuffisances cardiaque, les gens qui ont un cancer, une leucémie, qui font de la chimio, de la radiothérapie. يعني وأنت صوم خير لكم يحب الإنسان يصوم لأنه وأنت صوم خير لكم. بصح الله غالب. أنت مريض يا أخي عطاك ربي رخصة إيه بتجي ديسبونسي دو الصيام. نكتفي بهذا. اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم سلمنا إلى شهر رمضان.
وسلم شهر رمضان إلينا، ويا ربي استلمه منا بعد أن نصومه إن شاء الله بحولك وبقدرتك، استلمه منا بالقبول يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. كان واحد الجنازة الشيخ يقول لي واحد الجنازة هي ان فخا كي افيك نو كي مور كي سابيل دافيد دو جون، سي فخير كي سون دي مسلمان. Nous ont demandé à Inch'Allah de faire la prière sur lui. Il y a toute sa famille avec nous, Inch'Allah, des femmes et des hommes.